Traditsiooni kohaselt tähistatakse 30. novembril väliseesti päeva, nõnda ka täna 91. korda järjest. Päeva tähtsus on vastavalt ajale muutunud. Alguses oli see tähtis selles mõttes, et väliseesti keskorganisatsioonid, organisatsioonid väljas pool üheaegselt tulid kokku ja rääkisid, mis on tehtud head ja milleks väliseesti ühingu, väliseesti päev on üldse loodud ja see oli loodud selleks, et edendada haridust ja eestikeelset suhtlemisoskust kõikidel mandritel ja maadel ja neid ühingu liikmeid tollal oli 500 oli Eestis ja umbes 600 oli väljaspool Eestit. Väliseesti päev ei ole läbi aja olnud mitte ainult organisatsioonide, vaid ka üksikisikute päev, kus sageli tuldi kokku vabas õhus, peeti pikniku, kõneleti erinevatel teemadel ning kuulati muusikat. Loodetavasti on see traditsioon elus ja jõus ka näiteks 50 aasta pärast. Ma arvan, et on, sest väliseestlaskond on pidevalt muutuv suurus, aga mitte kahanev. Nii et nende käes on tulevik ja kui nad otsustavad, et väliseesti päev, üks päev novembri lõpus on tähtis neile, siis ta muidugi tuleb. On äärmiselt hea, et meie rahvuskaaslased erinevatel aegadel, kes on Eestist lahkunud, on Eestit oma südames hoidnud, kalliks pidanud ja oma asukoha maades meie riiki väärikalt esindanud. Ja kui see traditsioon jääb kestma ka järgmiseks 50 aastaks, on meil ainult sellest kasu. Mida tegelikult väliseesti päeval tehakse näiteks täna? Täna me räägime väga kaasaegsetest asjadest. Meile annab akadeemik Jüri Martin ülevaate kaasaegsetest kliimaprobleemidest. Räägime sellest, aga tegelikult ka pühalikemast asjadest ette loetakse üle maailma Eesti kogukondade poolt Anton Hansen Tammsaare tekst Truudus. Ja mõelda, kui kõik ühel ajal ja samal ajal mõtlevad Eesti peale, kui palju uut jõudu see meile juurde annab. Rahvastikuminister Riina Solman on samuti veendunud, et meie noored oskavad väliseesti päeva olemust edasi kanda. Ma arvan, et noorte põlvkonnal on hoopis teistsugused huvid ja nemad ilmselt puutuvad väliseesti kogukondadega kokku, kui nad lähevad õppima või kui nad on seotud ühiskondlike tegevustega või osalevad poliitikas. Aga siis on ka meie endi kohus noori rohkem kaasa tõmmata ja kurssi viia, et selleks on hulk kirjandust, erialakirjandust, kui ka kogu aeg toimuvad kohtumised ja mina valitsuse esindajana, kes siis juhib globaalse programmi, globaalse eestluse programmi kirjutamist, see on ka üks minu ülesanded, et noori kaasa tõmmata.